Anei ngā tohutohu hei hanga i tāu ake mihini hikihiki ki te kāinga. Anei ngā rauemi. He pouaka tapawhā roa, he pepa mārō, kia rua ngā ngongo kāri, he ngongo wheru, he hāpiapia, he pene rākau, he kutikuti, he aho, ā, he autō. Tuatahi, tāruatia te tapa o ngā ngongo ki te pouaka, ā, tapatapahia. Pēhia te ngongo ki roto i te pouaka, ā, tāmautia mā te hāpiapia. Tapahia he puare ki te ngongo roa tuarua ki te wāhi hiki. Whakaurungia te ngongo, ā, hāpiapia kia mau. Tikina te pepa mārō, hangaia he āhuahanga kia pērā ki te pūreta ū. Tāruatia te ngongo wheru ki ia taha i mua atu i te tapahi haere. Ā, whakaurungia te ngongo ki ngā puare, ā, tāmautia. Kātahi ka tāpiringia ki te mihini hikihiki mā te hāpiapia. Tuia te aho ki te ngongo nui, ka herengia ki te ngongo wheru, ā, tāmautia anō ki te hāpiapia. Hei whakatepe ake ko te autō. Ka mau te wehi! Mīharo! Ka rawe! Mō ēnei mahi, haere ki darwinandnewts dot com.